Anglo lesson 6. Później late. Late. Mieć. Z osobami I, you, we, you, they. Have got. Have got. He, she, it. Has got. Has got. Ja mam nowy telefon. I have got a new mobile phone. I have got a new mobile phone. E. Pamiętajcie, że to A wymawiamy jako E. Stanisław ma ładną żonę. Stanisław has got a pretty wife. Stanisław has got a pretty wife. Marysiu. Kość. Bone. Bone. Ładna rzecz. Nice. Nice. Mieszkanie. Płaski. Flat. Flat. Przeczenie stworzymy poprzez dodanie do have not, później got, na dalej resztę zdania. Będzie to haven't got. Haven't got. Hasn't got. Hasn't got. A pytanie stworzymy dodając do have osobę i później got i resztę zdania. Ilona, czy masz dużo czasu? Have you got much time? Have you got much time? Tutaj zaczęliśmy już omawianie policzalne, niepoliczalne. Czas jest niepoliczalny, dlatego mam much. A much to jest wiele? Powtórz, much. Much. Na przykład wiele pieniędzy. Much money. Much money. Chleb i dalsze rzeczy również są niepoliczalne. Chleb. Bread. Bread. Ser. Cheese. Cheese. Mięso. Meat. Meat. Woda. Water. Water. Wiele. Policzalne. Powtórz. Many. Many. Olu. Pytania, czy ktoś coś ma, tworzymy z tą drugą osobą. Tu właśnie mi się wkleiło ta następna część notatki, ale jedziemy z nią. Has plus osoba plus got plus reszta zdania. I jak jest Maria, to jest she i to jest w domyśle ta osoba, dlatego jest na początku has. Czy Maria ma wielu przyjaciół? Has Maria got many friends? Has Maria got many friends? Czy ty masz dużo cukru? Have you got much sugar? Have you got much sugar? Jeśli niepoliczalne są w pojemnikach, plastrach, kawałkach, to wtedy stają się policzalne, bo mogę wtedy policzyć ten plaster, ten karton, ten pojemnik. Mleko, milk, milk, jest niepoliczalne, ale gdy będzie w kartonie a carton of milk, a carton of milk, to wtedy jest policzalny. Marysiu, plaster, slice, slice, kawałek, piece, piece, słoik, jar, jar. Ilona, puszka na napoje, can, can, a puszka na mięso, tin, tin, a ziemia to ground, ground. A piasek sand. Sand. Ryż rice. Rice. To również przedstawiciele niepoliczalnych rzeczowników.